Thu kisa zel in ah, amah man cik ciangin ah, hong paipih ding na hiam, Sangite unau cih. Phone sungah zong hong hopih in ah, Topa'n lemsa. Tunai in zong Zomi omna mun tuamtuam America gam sunga ten, ko kiang zong nong paipih thei diam ci-in ah, hong hopih zong tampi tak om a. Ahi zongin ka nek ngaih zawk deuhna mun tengah, Sia Kam Om sungah a paipih. Tua sungah ka nek ngaih mahmah lakah Dumas a kihel na hi uh hi. A masa penpen hi ah, Family Gospel teng ding phot dih hen uh. Ding ding, ding ding, ding ding, ding ding, bai sung lo ding. Hi a makaipi pau pen siapi. A hang pen mula tan chau o maw. Tan li sang siapi kum tampi a sem. Tua ciang JAT a le tan tia sia zong kum tampi a sem hi na. A thusiam hi leng siapi pai ci ding hi. A min pen Thawng Lian Kam hi na, a pianna Sezang hi na. Pasian in na kumpi nasepna, kum tampi a sepna panin na, tua nasepna, sang sa sepna nusia in na, ka sih le sih, ka hin le hin, Jesu a dingin nungta ning. Amen. Topa na sem ding sa kipumpiak ngiat. Den ciangin a tangthu pawlkhat zang peh lai ni na. Bangmah om vet lo a, a kipankhia Topa in a, a beisa kum 23 lai-a a piak Family Gospel nasepna tun 23 hi ta in a, Topa'n hih ciang tunpih hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Bakham ka dot thei zel hi, na kei a tengel na tanu takpi hiam ci kai. Na mel la ka sut lo ma. Min kei ci na hi mai ci. Kei ci na bel, hi te na tanu taktak a hi le bel. A nu a mel hoih ngiat in ka ci kai. Ka gen na thei uh hia. Bakham pen la siam mel mahmah. A yang la sa thei lo. A yang la dawk sa ba puak khin hi. Zalama Kimpi, Siama Kimpi pai lai na gen. Tu ciang hi ciang ka tunna. Nu hoih pa hoih ka neih manin. Ka nu ka pate thungetna a gah tun. A nuntakpih hi ci. A pa om het lo in a teci hong pang ziahziah a. A pa in a neu lai uh a la hilh dan. Nung in a hong pai lai un a teci hong pang khin tuate pang nawn kei ni. In a lamdang takin tu tungin zong hiah. Kong gen zel bangmah nong thu ngetsak. Siama Kimpi pen giat vei visa a ngetna a seuhna ciang a ngah pan. Ngah pah ci ni. Giat vei seuhna ciang ngah pah. Siama Sangi in bel. Siama Sangi ma siama i tai. Siama Sangi in bel 10 vei a seuhna ciang ngah pah. Ina tun Siama Kimpi pen nung deuh in a, December 14 in huai ngah maw. Amah India lam pan a BTh ngah khin ahih ciang a hi taka final year kahsak ziau in kum khat tawh a mansak e. Tua pen worship lam hi na. Tu nipi a kipan, nung nipi a kipan naupang pattah zia, naupang makaih zia, children ministry. Kum khat sin beh nuam lai in ci na. Naupang makaih zia hong sin beh nuam i ciang bang hi mah thei lo. In tuna a nau Sangi pen tu nung nipi a kipan, tua Kimpi mansa worship in tua kisai sin ding in a tun a unau in a Dallas a Christ of the Nations a Lai Siangtho sang kah a, full time a kah uh hi. I tua teng kong gen ning. Ni gensa bangmah in a nungah kong pai uh in a Siama Kimpi bek in tuna a nau Sangi bek tung hi lo, a pa nangawn tua i tak kong tun thei uh pen. Sia Kam in a visa ngah hi ci ka gen ciang Zangkong a Sia Zam Bawi in a Sia Kam thunget hat ngel hi ding ai khum a ci ka thei. Ci ta ngah ding a kilawm lo le kilawm maw. A Mangpau zong a Mangkang ten tel lo. A man bel kei Mang lai khong ka hilh lai a ka pawl kizang nawn lo hi ua ci pian nong in. Thawn kithel lo maw. In den ciang a zan a koi na pawlkhat hong gen cin. Tutung bel kei Agape Family Gospel te i driver hong sem hi. Tu ciang siang tai 5000 val hawl khin in a. Den ciang hong nong i mut suak san hawl kha le hoih lo ding cin kei bang bel a kisiksik tai maw. Tu ciang bang tai min kha lo kha ciang. In amau teng pen tuna ka boss ai. In tua le den ciang zom lai nin Sia Kam. Nang hi tak a bang vai hong pai ing America. Ki bul dot mahmah dih ni. Teng kong paina mu. Kimpi. Mic hong ngai sa lo guai hi. Kei a ka aw ngaih na mau ngaih khol lo. Ni a kong paina thu tawh kisai pen zong a theihsa mah bang i pian in cin ah, hih ka tanu Kimpi Niang San Kim hoih la dia i mana tua sapna tawh kong pai hi. Hoih lak pen cih ni a. December kha 14 ni. Tun buai dang na man khin cio. Man khin. Bang de cia pah lel lo. Bang bang hi, bang bang u tak tam lai ne. Topa hoihna gen nuam pai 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 di. Pai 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 di. Koi teng pai sawm. Nang mawtaw nei maw? Nang America pastor pai pai sawm nang Mangpau thei maw? Sum nei maw? Sum lo a ke pai thei lo. Mangpau lo a khol khe zin thei lo. A bang kingak si cia bang ci dan hi. Mangpau lo thei tei na ping. Kei thei te pen. Hi lama ten thei lo. Thei lo se na. A hiam Pasian hong hehpih. Hi lama te thei le. Leitung upa Pasian mizat ahi Doctor Kham. Ka lampu dia hong pia tua tawh pai pai thei. Halleluiah. Amen. Mawtaw zong pen ka neih nai loh hang. Ci sa. Hih tengah zat lian dih pen neih nai lo. Ahi zongin hih tengah zat dih na kei neih mah tawh kibangin ah, Pasian in Doctor Kham. Hi tak makaih dih tawh, mawtaw hawl dih tawh, a mawtaw si dih tawh. A vancing a om pia pah aih teh. Mawtaw zong a hawl thei suak ing. Tua zawh tak ciangin ah mawtaw nei zong suak ing. Tua zawh tak teh sum hau mahmah zong suak pah. Tua zawh teh leitung upa Doctor Muanhuai khat tawh kithuah a, ama nek bang ne a, Doctor pai paina pai kai teh, Doctor pa ko suak hi. Nai siak thei mi lian te tawh na kikhawl dia, mi lui an kong suak dia cih pen tu. Amen. Doctor ka suak hun hi ta hi. Tau na gen khat hia, na tanu boih lakna nang va pai in a, mi pen a tula sim om zihziah. Tua lakah nang pen kilang heuh au kei ci khat. Bang ci dah. Oi, hi mai di kai. Na kilatna bang ci dan teng? Kilat dan pen maw. Nidang in a boih lak India lamah zong a siapi pan sang min tong sam ka pai leh. Tua lakah bel kilang lo lo kai ve. Kibang pha lo in. Kei tawh ka khala kibang pian aih ciang maw. Tu tunga boih lakna pen mau sang naupang 1300 val bang pha in a. A uap teng tui tuate tam mahmah in tuate lakah pen. Meitang mahmah lakah mite in hong leng ngeingai in a. Ka bei ka taka in hong leng in a. Kei pen tuam pian dan. Tua aih teh kilang kha ding ci. Ka lungsim ka gen khak ta hi ci. Tua pen ka hoihna hang maw bang no thei pah. Zong hat bel khol lo. Ina pin Pasian hi ciang puakna bel Pasian a pahtakna tawh min ci kai. Amen. Hih mipa tungah a nungta Pasian in lungdamna khat nei hi ta ci kai. Amen. Ka ngaihsut uh ciangin a dang mahmah hi kei, a pil hang a siam hang hi kei. Upna om loin Pasian lung kidamsak zo lo. Amen. Cin Pasian pen up cih takah a tang up ahi pa pen. A hai up liang ahi. Amen. Tua manin a mi tampi tak ei gensiatna nong a thuang ngei khat. A Zomi pa ni in a, amau bel lasak ngai lo men hian. Lasak ngai le phot dek. Den ciang zai siah siah. Na pa hong thungetsakna tom nong gen pak dia. Na neu. Oh, gen pak ni ngei, nong ngaihsak thei ding le. Ka pa pen 80, kum 80 te kum nga pawl a piangthak pan hi, a piangthak hak pawl hi. Ahi zong piangthak hak ciang amau kipattahna om lo in a, a kei tungtawn a piangthak kei nangawn sawt nai lo ahi teh ahi mah hi. A piangthak zawh teh ni khat ni teh hong nusia leh ci-in a patau ka hih manin, Pa aw, thu hong ngetsak in, thupha hong pia in ci-in a ni khat ngen ka hi ve. Tua in a kei zong neihsun ka khasum, kumpi khasum lei tawh in ah vok khat lei ding dang sam in ah, a sin a lungtawh mai a khuk ding a ngen ka nget leh, tua hi leh Kam No, nang bang thunget bang teng deih ni hiam ci. Thunget deih pen bel ka deih tampi om ahi a, tua khempeuh ka cidamna, ka ludamna ding leh ka deih ding khempeuh na theihsa hi a, thupha nong piaksa hi. Ahi zong tuni pen a tuam bilbel khat hong ngen nuam ing ci, bang hiam ci. Pa aw, tuni a ka deih tuam pen leitung bup ah Pasian hoihna, lungdamna thu pen leitung bup ah gen kawikawi in ah Topa min zat ding ut ing ka cih leh, ka pa in hong en gega in ah, he la uh ci lo, hong ngesak pah lo. Pa, hong ngesak ve leh ka cih leh, tua hi leh Kam No, leitung bup ci lian kei ni. Leitung bup ci lian kei ni na, i khop kim khop pam, Tedim gam, i Zogam ciang e ci leng, a pa nang hong neu ciang tan sa si. Hong ci lel ve, leitung bup ka cih leh hamsa.